Der Garten des Honigs. Ah, jetzt ist er gut. Der Baum steht da. Und der Stamm da, du her weg. Bin ich voll genervt. Aber hier, du. Der nervt mehr. Ja, der kriegt doch nix mehr. Was das? Mann, Mann, Mann. Wenn du ein bisschen bescheißt. Was das? Dann pflanz ich da in Zukunft meinen Honig an, tät ich sagen. Aber erst mal Fisch. Von denen hab ich genug. So, meine Seile reim ich noch ab, gell? Da bin ich erst mal wieder versorgt. Das hab ich schon. Damage geworden. Pass auf, ich hab jetzt Trepp gebastelt. Der Lumpenbruder, kennst du den? Wahrscheinlich unter mir. Aber Slabs. Slabs brauch ich auch noch. In rauen Mengen. Ja, das Blöde ist, da kriegt man zwei raus, schön. Aus einem Block zwei Slabs. Wie kommt da einer? So, pass auf, er rödelt. Geh mal schön mit um. Haha, kennt er das? Deswegen läuft er da rum. Ja, es war ja hohl hier. Kennt er das? Ja, das ist schon los jetzt. Ja, ich sag, ich bau da zu. Der Mann kommt drauf, oder? Ja, das war ja mal meine ganz erste Höhle. Da bin ich zuschustern. Geht das? Da passt es wieder. Was pfeift der da? Hört er das? Oder ist meine Playlist? Ich weiß gar nicht mehr. Oh, Scheiße, was is doch? Da schloft das Schwein. Okay, um die Zeit pennt ma net. Weg doch. Ein riesiges Pflaster. Hab ich hingepflastert. Ja, da wird der Dame schön. Oh, da kommen jetzt die Treppen drumherum. Hier, mein Straß. Bedeutet aber, ich muss wieder rum. Wie ein Wahnsinniger. So, ich brauch jetzt gleich ein Eckerl, oder? Da hinten. Und zwar brauch ich da. Da krieg ich nix. War nicht vonnöten. Und mehr Sticks. Oh Gott. Wobei, die hab ich dabei, oder? Und der läuft jetzt. Der Berg des Kondors. Ein Klassiker, gell? Wer kennt den nicht? Und die Kacke da will weggebuddelt werden. Aber wenn ich nicht gehen tu, gell? So, jetzt sagt er, bin ich voll, oder was? Mein ist weg. Wo spricht denn da? Football Time? So, ich pflaster das da hinten ins Ecke. Der Rotz muss immer weg. Oh, da muss ich auch noch, gell? Ja, die Kacke da muss noch weg rum. Aber das mach ich dann mit dem Bagger, der die so. Mit dem Schlemm, oder? Alter, wo denn da her? Das machen wir in großen Stile. Jawohl. Da fliegt der Dreck. Fliegt das? ziemlich breet, oder? Haben mer gesacht. Links und rechts Stufen. Und in de Mitte fünf Slabs. Okay, fix. Des rennt wie e Schwenz. Alter, meine geilen Nicken. So, do drumherum bin ich, gell? War die leichte Übung. Und die zweite Reih mit der noch gleich mache. Wobei, die wird e bissel komplizierter. Ja, do muss ich dann, oh Gott. Wieder fleißig druff hauen. Ah ja, do fünf. So, do brauch ich jetzt die annere Ecken. Weil das Ganze natürlich ringsherum bis zum Speim. Und Bienchen, die pennen schon. Vielleicht einmal. Und geratter, seht das? Da fliegen die Treppen. Hey, der Baum do, der muss dran glauben. Denn der stand ja falsch. Für mein Bauvorhaben. So, do gehn mer noch. Oh Gott, wo gehn mer durch? dut die stauern. So, jetzt schmeißt mer mol. LED schmeißt ich weg. Bladel braucht ich net. So, wo kummt de Baam der her? Die geile Ecke, die passt a. Oder hab ich noch? 116. Klar, die. Für drumherum. Aber ansonsten kein Blut mehr. Zum wiederholten Male. Hey, Bruder, wo bin ich denn? Da rum. So, da sind wir dann auf der Ebene. Da wo sind die? Moment einmal. Hey, ich sag dir eins, da hab ich mir was vorgenommen. Aber ich kann dem Auto irgendwie zu Extremen. Was sagt denn? Langt das? Hat wirklich gelangt. Mann, das hab ich ja berechnet. Und der da war berechnet. Hier, sag ich, der doch, ich dreh durch. So, das Blöde is, hier brauch ich Slabs in rauen Mengen. Die Slab is für die Straß. Also geht da nix mehr. Sticks zum Saufen, oder, gell? Das hat mich erinnert. Da erinnert mich nämlich an den Garten anlegen. Das haben wir da draußen. Möcht ich do e Lamp einbasteln. Ja, so, mein Herr Pocahontas. Die pfeift dich dot. Ein paar Lämpchen. Wenn du das net tust, ha? Oder so was. Ja, du mir doch, die Stauern.